Ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ-и Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи аиммунизациа азҵааразы аус еицыруеижьҭеи акрааҵуеит. Ҳаамҭазы агәабзиарахьчара асистемаҿы аиммунитет арӷәӷәаразы аҭаацәа ирызцәырҵуа агәрамгара еиҳахо иалагеит. Уи зыхҟьо ахәыҷқәа рҭаацәа ари азҵаара инамаданы ираҳауа аинформациа ахьиашам ауп. Убри хықәкыс иҟаҵаны арҭ амшқәа рзы ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ-и Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи аиԥыларақәа мҩаԥыргеит. Убас аиммунизациа атема инарҭбаан иалацәажәеит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҿы. Уи иалахәын ахәыҷтәы ҳақьымцәеи аҭаацәеи. Иахьатәи асеминар тема хадас иамоу еиуеиԥшым аблокқәа, атематикатә блокқәа роуп, иаҳҳәап, изакәызеи авакцина, изаҭахузеи алаҵақәа, урҭ, егьырҭ, урҭ ирыдҳәалоу ачымазара ԥырҟәҟәарас ирымоузеи? Иаҳҳәап, шьоукы-шьоукы ирзеилкааӡом иахьатәи Аԥсны аиммунизациа акалендар иалоу ачымазарақәа, мамзар авакцинақәа рыхәшәтәра ауӡом. Убри азыҳәан авакцина уи урысшәала ҳҳәозар профилактикатә мероуп. Адунеи зегьы аҿы аиммунитет арӷәӷәара ауаажәларратә гәабзиарахьчараҿы зегь раасҭа алҵшәа змоу ус мҩаԥгатәны иԥхьаӡоуп. Уи миллионла ауаа рыԥсҭазаара еиқәнархоит, ахәыҷқәа еиуеиԥшым ачымазарақәа рҟынтә иахьчоит. Аҭаацәа аиммунитет арӷәӷәара мап ацәыркуеит асоциалтә даҟьақәа рҟны уи хәарҭаралам ҳәа изхәаԥшуа авидеонҵамҭақәа рышьҭахь. Абраҟа ихадоуп аиммунитет арӷәӷәара иаҿагылоу аҭаацәа рацәажәара, уи ахәыҷы игәабзиаразы шаҟа ихымԥадатәу реилыркаара. Аиԥылараҟны идырбан ахәыҷтәы ҳақьымцәа злахәны еиқәыршәаз авидеороликқәа. Аҽыхьчагатә лаҵақәа шьақәгылоуп есҽны ахәыҷқәа ирԥыло, зхыԥхьаӡара маҷӡоу ишәарҭам амикробқәеи антигенқәеи рыла. Ахәыҷы ицәеижь азы ԥырхага ҟанамҵартә еиԥш, шәара зарала имаҷны иҟаҵо аҽыхьчагатә лаҵа иарҿиоит аинфекциа аимитациа. Уи алагьы наҟ-наҟ ахәыҷы дычмазаҩхар, ихьчара зылшо атәым цәеижь ҿагылақәа астимулиациа рызнауеит. Авидеороликқәа рҟны иарбаз аинформациа адунеи зегьтәи агәабзиарахьчаратә еиҿкаареи ЮНИСЕФ-и рҟынтә иааган. Ароликқәа зегьы рҟны аҳақьым еилырганы еиҭеиҳәоит алаҵа инадҳәаланы еиҳа лассы-лассы ицәырҵуа азҵаарақәа. Убри аан еиуеиԥшым аграфикатә материалқәа ихы иаирхәоит, еиҳа ибзианы аилкааразы. Аиммунитет арӷәӷәаразы аҭаацәа ииашамкәа ирымоу агәаанагара аҿаԥҽреи алаҵазы ииашоу адыррақәа рызнагареи роуп ароликқәа дырбара хықәкыс ирымоу. Аԥсуа-абазатә конгресс иаарыԥхьеит иахьа ЮНИСЕФ-и аԥсуа педиатрцәа рхеилак еиҿыркааз авидеороликқәа иҭырхыз ҳдырбарц, анацәа ирдырбарц. Џьара агәрамгара иҟазар ахәыҷы алаҵа аӡбахә азы, нас убри еиҳа дара рзыҳәан еилыркаартә еиԥш. Аинформациа еизгоуп, апедиатрцәа рхы иаладырхәит, иахьа, нас, актәи аан ирҳарбоит авидеороликқәа. Еидоу амилаҭқәа ахәыҷтәы афонди Аԥсны апедиатрцәа рассоциациеи иԥырҵеит 21 видео, еиуеиԥшым аиммунизациатә темақәа ирыдҳәало. Иаҳҳәап, педиатр цыԥхьаӡа темак илыдгылоуп, ма идгылоуп, уи 3 минуҭк, 4 минуҭк рыбжьара рыҩнуҵҟа далацәажәоит итема. Иаҳҳәап, изакәызеи атуберкулиоз, ма изакәызеи аколлективтә иммунитет зышьҭоу ҳәа. Убарҭ авидеоқәа изхәаԥшуа аҭаацәа дара рхатә гәаанагара аныҟарҵо аиммунизациа аҵыхәала, ахәыҷтәы илаҵатәу, иламҵатәу ҳәа. Ахәыҷқәа ачымазара бааԥсқәа рҟынтә ирацәыхьчара аиммунитет арӷәӷәарала ишалшо аҭаацәа рызнагара адагьы, ари аус аганахьала аҳақьымцәа рыцхыраарагьы ыҟазароуп. Избанзар, аҭакԥхықәра ду знапы иану дара роуп. Аҭаацәа рацәажәараҿы, рызҵаарақәа рҭак аҟаҵараҿы, анаҩс ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара аус аҿы аҳақьым илагала дууп. Аҭаацәа, нас, амедикатә дыррақәа рымаӡам, убри аҟынтә, нас, хәыҷык ирманшәаланы, хәыҷык азнеишьа ҷыда аҭаны ирызнагатәуп убарҭ ачымазарақәа зеиԥшроу. Изакәызеи авирустә чымазара, изакәызеи абактериалтә чымазара, урҭ дасу-дасу ҷыдарақәас ирымоузеи ҳәа. Убри аҟынтә, убри аблок убас ишьақәгылоуп, еиуеиԥшым амедикатә усзуҩцәа адыррақәеи, нас, урысшәала иаҳҳәозар, анавыкқәеи рыҭаразы. Ҳазҭагылоу аамҭазы Аԥсны араионқәа зегьы рҟны амедицина аусзуҩцәа рзы рквалификациа аизырҳара иазку акурсқәа мҩаԥысуеит. Алаҵаҟаҵара шхымԥадатәу, уи хәарҭарас иалоу иазкны. Акурсқәа ирылахәуп аполиклиника, ахшара-аиурҭа уҳәа егьырҭ амедицинатә усҳәарҭақәа рҟны аус зуа ахәыҷтәы ҳақьымцәа, араионқәа рсанитар-епидемиологиатә маҵзурақәа рзанааҭдырҩцәа. Урҭ мҩаԥысуеит ЮНИСЕФ жәларбжьаратәи аконсультант, алабораториа аиҳабы, амедицинатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Ирина Михеева далархәны. Иахьатәи асеминар еизнагеит еиуеиԥшым амедикатә усзуҩцәа еиуеиԥшым араионқәа рҟынтә. Абри аиԥш, абри аҩыза асеминар иҟалоит егьырҭ араионқәа рҟынгьы. Аха уи атема хада адагьы, даҽа тема, параллел ҳасабала даҽа тема семинарҵас ирызнаҳгоит. Уи Аԥсны азыҳәан итема ҿыцуп, семинар ҳасабла. Иахьӡуп «Коммуникация в иммунизации». Аха уи, ҳара ҳгәаанагарала, убри адырра ирызнаҳго еиуеиԥшым азанааҭқәагьы ирышьашәалоит. Ирина Џьалаганиаԥҳа Гәылрыԥшьтәи ахәышәтәырҭаҟны ахәыҷқәа лаҵа рзыҟалҵоит. Жәларбжьаратәи аконсультант далархәны аиԥыларақәа рымҩаԥгара ҳзанааҭтә уалԥшьа анагӡараҿы ицхыраагӡоуп ҳәа азылыԥхьаӡоит лара. Ҳара иахьа ааԥхьара ҳарҭеит, ирҳәеит Урыстәылантәи аҳақьым, уажә нас иҟоу атехника онлайн ала имҩаԥыргоит, шәааи рҳәан, ҳааит абри ҳалзыӡырҩырц, ари асеминарқәа ҟаларц иаҳҭахуп, иахьакәӡам уи рацәангьы ҳхы алаҳархәхьеит. Аха иҟалар иаҳагьы ибзиоуп есымша. Ҳара уажә атестқәа срыхәаԥшхьеит сара, 15 рҟынӡа атестқәа ахьыҟаз, даара сгәы иақәшәо атемақәагьы ыҟан, даарагьы иаразнак инасыгӡеит. Ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ-и Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи жәларбжьаратәи аконсультант Ирина Михеева далархәны акурсқәа мҩаԥыргалоит Аԥсны араионқәа зегьы рҟны ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.